lang si karbeng long rat ke doan pas temen nilihin pen sengkang sam kardam pajer lah kardam nilihin pen kama thateng ke kadu eta biota misen lang pusi cini lala pen nili tum semen mat ke maju majalan la pen pini ya biota bang la lo donatum biota lo mate pini ya video bang la pelo donatum suluk sudah kason lo la pen ning ci oi me lam la donatum pini ladak phang che hem alang li supo lo la pen la pu ba sarpi lo la pu bang apai lo la pen la pu bang ke apu lo yo masih alang li ningkan kep krisi lo alang li hem na chile le masih cingga dam ji pudam pen alang li sonji phangchu bang same dak pena awedet kusipu jerpi teman bang je kang tara dim le rok lo mate hem same chiklion yon pham ti tanang le rok lo la pen tanang pale lo je ladang ni li teman same la puasa kisar brand same tanang pale lo je amuka sonji bang li tunde dat kusip la sonji tanang pale po masih alang li kunatong ki dolone Pesan ne Durga Puja tersi wangji pusi khobor ke nang elu khobor nang pecini pu ladak pen kadu eta cini ne delo je alang non dolang lo ne avelo ne on apor do lo la ke non heta kotona kali lo ajio ding plui lo kon ko ban kan kon do non julai ko resita itu sampai dia lo lalu alang li tum asar pisar brahim samenang kan pecini ateng pulote mingkan ser kep pulo kan serkep lo hem na chili le la se dot phang chu pu amen ke la pen arong la ke la da kum la fer lo ps po thalang so dio penai la se dona tum nang li tum stami na hok stami sonji phang chu panjong se thek long pulo te nang li tum stami da kan biota nang pa le tha la ni le number nang pi do lo dona tum 76358050 34 la so number long sam nang li tum sam nang kot te ki tha dona tum nang li tum sam chuning ripar lo ni li tum hin pen su stami dona tum la pen yo kai kita mikri meglang pen su donang lo yo malang litum bestame pia pomete asar pisar bratum same ning hondok ni koi ko alon nelo supo nang chile ji mine pu foto gala yo tanah tulang pamino foto gala lo yo asinang litum same je request lo mate chuning ri lo dana tum sonji phangchu wamen ke la se sonji phangchu phanjong sinang tum thek long yo te please pen la bang so chine long same nang litum nang lang dun boya coating jir tum man same chuning ri lo bang so chine long nang litum contact number same nang litum hanak lapu ke asar bra lo la pen lapu bang ke asar pilo la si alang limen asupo men la ke sonji phangchu pulo ningkan ko alna nang ke le pen ke ningduk me melam lo don to la si please penang litum han same chuning ri lo la dak an nila nili chine long same number nang pidolo number long nang contact ye han nang litum same chuning ri par lo aning hondok ko lo la pen ko alna ni alang litum same chu tek the jun dak the me yang dak the ni supo man tu senang li ji ma po la pen biotas tame chelong le Facebook WhatsApp long tari olo thek long le la pen news reporter tamata indet bahanian same chuning rilo je news nang selam pitha biota nang pali pitha please ne supo nang wan pitha poinit han bahanian request lo pusepu samelang litum ta person ko ben pelane ladak biota bang le dat pusia lang litum sarpisa brahim pen same nang pachini don la se please penang litum same chuning rilo la pen korde pusepu jila sonjip bocok mate sonjip hem nang chili le dat polam aputha kadu eta chini lo rong rup do an coating jir tum same sarpisa pu claim so claim ang par tum same chini lo sonjip phangchu pu lang li same kang dam pen nang le dat pusepu la se ladak nang le dat asi koson se nang than pachini jirat tum han chuning rije la lo dak ni tum nang kongri le dat ang sehem lo polang di supolo ang di supo ang kan do lo ang di nang chile le kang dam jepen asi kadwe chuning ri lo kadwe dala so video share ik thala pen pachini ta baje thang ik thala labang pu kang budet abang pu hem sor tam chiri ulo pen ning duk lo kadwe ni tum jepo anta chiri bom pon stalong le det non pon arni talong le det lo pasti kadwe James lang nang blog sekarang abang pu doan anta channel lo share ikal so video la pachi thang ikal pen lo apen to nah ni sepu sonjip ya hok itu pen du pusta ni long bang vek ni la pen ching kilong vek asam te ning sam piglo na pen no tu tar tum ta nang ripi nang tar ripi thek pulo dan te nang sam pen ni hon ni Sinil supu bang hem nang pali tek pen achat pen biji pen sana tembot ki asante na pen jidam ti puta la som kine kam du pusata na jidam sana na pen pen pachibang vek pachibang tek posonte ni na tam la ke rong la dona tum phangchu rong
lapen asan chom men ba phang chulian pesi kecil produk melafer wesker benglong mekelia borda laru phang chorong lasi please penang litum same un an pen ke bor ik tha donatum jongsi chitong mate theklong polote nang litum same nang biota tha mate nang pachini tha Kanda tu ni cengke company lo junji ko harti. kalang lo donatum alang ditulus taminang khan la yo kiceng ke dak pen hem ladak la non dilitum kitu lo kadem laga hem lo donatum la pen ladak arong bangke laru lo matum la fer area lo donatum wesker benglong megalia border la senang litum taminang pachini lo donatum sonjip phangchu po la pen ladak kidun ko man machi kidun lo puno Kidun ke hala Na berapa na bangke? Kising asupu. Di nuku. Pen manduhem. Ada manduhem. Babu. kalang lo bonus lapen dabu lapen lamon singrong pi tang hol hai tumen sedam rapet kusepu kidam ceng adam la fer laru pen dam lo dam pen ha guatihin pen sedam lo an parbang ke alang litum Tamil Nadu mate Kerala lasansi ke ceng dadam han kedam lo pen ke bar ke lage pipon isi han dekang sa pisar brana cithan dekang ke kaceng dadam jipus lasin itu min samenang tuning rilo nahok lenang dok sami Tamil Nadu le do Guwahati le do konon nahok le do konon Bangladesh lobing adim lenang do kusame please teni phongan ke nang humri tha ako nang che dam tu tame nitum same lapu same kunu pinu same aning oi nang phanang lo ying padam long ji nang ipu ke ning kan phot throk bak do dam ni poisa long lo jongsi long lo jat long lo ko tin pini pon dan ni chelang on po chelana on po la pen ni son dawar sai klemi punang dak ben ke em pon ke ason thidung dokok ta hai lo poi phis same nang jongsi dolang Guwahati le do non Tamil Nadu le do Kerala le do punan same nang please pen iphongan ke nang humri tha please pen nang tuning rilo nang phan phis same samjep lapen lapu jirpi do an pan same chi request la mate tuning rilo ni tumhin pen same ladak an nang pachini je pan lapen ni number along pesame nang contact non jongsi theklong lo chitong lo pulote please pen tumhin same tuning rilo Pasi kardom lo pini biota pande pini vlogs video bang la pulo dona tum YouTube media lam lo pasi nang litum same kadu kabe korting jir do an same do me thak melo korwang tu pasi dona tum lapu ke sarpi sarbra lo ya please pen la reporter tum same un an pen ke nang litum jong sila bang so video nang lang dun mate theklong pulote please pen reporter do an same tuning ri lo ni tum hin same please tum hin same reporter do an phansa tuning rilo kat news ko phan pang kar bang long live a hin ben same telephone same alang litum han tuning rilo news nang pp po mati biota nang pali po mate labang so nang wat se ni tum hin ben same ning ka che the do lo la pen please pen nang board ipidon thai do ko anone me kri nek lang pen sonjip mantu si wangi ma mantu si nang lezi ma la pen sonjip konat sike do biota ta long le phone nang call ke gaji ajir po jirpi tumbang ke hem nang chili et lo la pen alang bang ke kang dadam ke dam po mat men kon nat tong sui jok mate kon nat tong lut jok lo ne mate kon nat tong train ben lut jok ne train ben se ke dam po sa jer po jer pi tum nang than pasi lispen nang tum stame nang tum stame jong se bang so video thek long lo lote nang tum stame pispen un an pen ke share tha mate nang tum jong se biota long mate alang li phan chitong thek long lote nang ni li tum stame nang biota tha kardong